I always wondered ukhula kwethu thina sasikhule kumuntu yokuthiwa ngamafufunyana. Now singabantwana bamaqhoboka ke thina. Alali yakuthi kuthiwa kusesikolweni. Xa kuthiwa ke endaweni kusesikolweni akuthethwa uba abantu balapho bafundi. Into nayo kuthethwa ukuthi no ngabantu bokukhaya. Yayisimangalisa ke le nto ukuba bekuthi xa kusondele ixesha lokubhala i-exam khona sithi semi ezilayinini kuzawuthandazwa ibe nguwaca abantwana bezali bakhe. Kodwa sibone thina sibhala sigqiba singakhange sisiwe nakukhohlela esingeni. Ithi ke intombi kaMkhaliphi lufefe lukaThixo bantwana bakho. uSamuel wathabathi litye walimisa phakathi kweMizpa neShele. Wathi igama lalo ndawo iEbenezer. Wathi kude kwala kude kwabala uYehova asincede. Lawo lamazwi lawo endicinga uba ngawo mandibe nguJokolwana ndichallenge inqanawa ingene esibukweni ngoba akukho umntu ongaziyo oba inkonzo yombulelo inkonzo yokwenza ntoni. Incwadi yokuqala kaSamuel uMkhweli sahluko sesixhenxe ivesi ye-12 xa iphela wathi igama lalo ndawo iEbenezer. Wathi kude kwabalapha uYehova esincede. Njengabantu bebepakisha qaphele ngokusipakishayo ngoba bebumini seyigcina inkungume. Aba njengenxa yoba ndingafuna ukubhubha amasesekethe tanelutho ezimbili zenkungume ndathi masikhuduswe zawutshiswe ekhaya. Enye xa uyigcina iba liphepha ucinga uba kwinto ozawuyenza ngalo. Abantu abahamba ii-workshops neenkomfa bayayazi loo nto nee-conventions ufumana amaphetshana hayi kwinto endiyithandileyo kweli phepha uqonda uba hayi le nto ndawe ndiyisebenzise ufike uyibeke. Ninzi lwenkunkume siyigcinayo enye siyigcina ngenjongo. Ezinye into xa sizigcina kungenxa yepast apho sisuka khona. Uthi ngoku seyintanga ukulahla uthi le anayiphambi anayo ilahla ngoba hleze laa meko endikhulele kuyo iphinde ibuye. Amanye amagama ndizama ukuthi ezinye sizigcina nyani for-a-purpose kodwa kuthi uba uhamba ithuba beyinkunkume. Khange ndiqonde nam uba inkunkume engaka
siyigcinile nceda umntana uMaqungu kwiviki ephambi koba sipakishe efike ephaya ekhaya wathi kwemfundisi into yayiphawula into yoba siyigcina inkunkulu ngathi utata uBhela uthetha le nto wathi uba wayeyimantyi ejikeleze kakhulu kanti le nto uyithetha ngamava yoba ebomini siyayigcina inkunkulu. Inkonzo ke yokubulela iyenye yenkonzo sokwethula izithungu zenkukhu ukuze uthi xa uzaqala omnye unyaka uqale ungenamntu uthandawuya nasemzini akhe anawuze ndimbulise laa bhosa anawungena naseofisini yayo ngenxa yemicimbi enidibene nayo endleleni. Iyinkonzo yokuthabatha ithuba lokokuba sinike uzuko kuloo mntu olufaneleyo. Amenda kokwethu ethandazayo sithi apha ekunikeni uzuko kuloo mntu olufaneleyo sithabatha ithuba lokuphungula izinto ezingenamsebenzi esele zisisiya neungasekho mfuneko yazo. Ndiqaphela uba nebhatyi egildi pha endlini noba into kuthiwa ziyenzeka nawuphinda ndandiyithenge i-coordinator anawuphinda ngoba kunokuthiwa kuphela abantu anawuphinda ndiwukhokhela igildi. Amen. Kokwethu uthatha yoba ndizama indlela emfitshane yoba ndithethe le nto ndifuna oba siyijonge kule nto sizokuthandaza. Kude kwabala hitherto utsho uSamuel uyabona esincede utsho uSamuel ninzi into endingayiunderstandiyo ngale nto nangeli xesha yenza ngoba uyenza into izwe lingazolanga. Abafundi beTestamente endala baza kuyazi into yoba xa kuphela kuqala izahluko ziqala amaFilistiya eyipeng on the nerve kuSirayeli nolava kaThixo kwade kwathi ngokwesahluko sesine kwazalwa nabantwana kwathiwa ngo-Ikabhodi usuku olumkeli ngoba within eli xesha lokuzalwa kukaSamueli kwade kwathinjwa ityeya yomnqophiso kaThixo kwathiwa uba owethu uThixo akakhusele kwakhe kwenzeka isimanga apha soba kuvele imifanekiso kaMohammed umprofeti wamaSulumane wahlokomela ilizwe ekhusela uThixo wabo. Kodwa intsusa yala mazwi yeyoba uYehova Yahweh akakhusele akaxhomekeka ngamntwini akadalwanga ungulowo oxhomekeke kuye ngoba amaFilistiya abone uba into ebangela ubaxakwe ngamaSirayeli yile tyeya eyinekhirubi inentonga kaMoses awawakhuphe ngayo eKanani ineekhirubi ezintandathu ineqhekeza lesonka semana ineqhekeza lenyama yezagwityi inelitshe elalitholwe xa kuwela uJordani inengqayi enamanzi ayekhiwe xa kugqitywa kuwela ulwandle olubomvu inomfanekiso wenyoka yobhedu ityeya yomnqophiso ngoba xa beyijongile yayibakhumbuza
apho bavela khona. Bantwana bakaThixo, amenda kokuthethanisa inganeli ukuba ibakhumbuza apho bavela khona. Mina siphawulo ba apha uthi uYehova Yahweh gatsho uThixo lo ekuthiwa umdali. Bantwana bakaThixo, kweLohi okanye Eli xa ebizwa i-Eli kwaJuda, amenda kokuthethanisa kufakelwe ke wonke la magama afakelwayo oJehova Nisi, wonke la magama afakelwayo. Kodwa apha lo eligama lisebenzisileyo elithi Yahweh, uYehova, laqala ukuthethwa kwi-Exodus isahluko sesithandathu. Ngoba ukukhulwa kwabaSrayeli kubhalwe kabini ubizo lukaMoses, isahluko sesithathu nakwisahluko sesithandathu. Wathi xa ebuza wathi ndinguYehova igama lam. Bantwana bakaThixo, Thixo ngadalwayo, amenda kokuthethandazayo, ungenziwanga ngazandla zamntu. So into ebangela kuqala oba athi lo mbhali uYehova esinceda kungenxa yoba xa le nkonzo okanye lo mbhiyozo ophakathi kweMizpa neShem utsalwa ngenxa yoba uThixo uthe kuthinjwe ityela athi amaSrayeli esangumkhalazi. Yena uThixo ngokwakhe kungengoncedo lwamaSrayeli wasigqoka isizwe samaFilistini yaba ngaziswapha kwasabantu benamathumbu bayigxotha bathi mayimke kuthi yawuya kwesinye isizwe kwasa uThixo waso ewe ngobuso eshunquka ingalo nemilenze yathi yakususwa iswe kwesinye isizwe kwasa abantu balapho befunyenwe zizilonda athi amaFilistiya ebeyithimbe mhla kwaFawuteli. Bantwana bakaThixo, nonyaka bakhababili athi amaFilistiya bayihambele ngokuthi utsho umbhali kole ncwadi kaSamuweli waye uThixo esigqoqa ngokwakhe izizwe zamaFilistini. Amenda kokuthethandaza ityala lokunqophiso kwathi kungaphumanga mkhosi uyoyilanda, kwathi kungaphumanga mntu oyoyiqela, kwathi kungaphumanga nekumkani ibhalileta yangamaFilistiya abeme babingeleni athi bayithweni nale nto xa igoduswa kodwa makubotshwe inkomazi zenkomo ezimpilo. Bantwana bakaThixo engazange zibotshwe ezingazange zizale ibekwe phezu kwazo kuthiwe mayigoduke. Bantwana bakaThixo, amen. Yafika kuthiwa sale isizwe samaFilistiya siduma siqoqa imfazwe sisithi sizawuphinda safumana amaSrayeli. Kuthiwa lekumke lo mgwebi uSamuweli waqokelela isizwe, waqokelela abantu besizwe, waqokelela amadoda nabafazi, waqokelela amaxhegwazi namaxhego, waqokelela abantwana amakhwenkwe namantombazana, wathi makudityanwe kwithafa lemfazwe, ithafa lemfazwe eliphakathi kweMizpa neShem. Bantwana bakaThixo, ngale mini akuzuliwa mfazwe. Wathi ngalo mhla athi amadoda kwaSrayeli sisadibene pha avela apha ezantsi umFilistiya. Bantwana bakaThixo, wathi uSamuweli wawungaphathwa siqholo ngoba le imini yobhiyozela uThixo. Amenda kokuthethandazayo zihlobo zami ezikule ndawo, ndiqala ke uba ngayo sithabatha ithuba lokuthi siyabulela Thixo, siyabulela. Bantwana bakaThixo, amenda kokwethu izibhalo zithi athi nethiwa amaSrayeli ayibona ngoba kuthiwa mhla yagoduswa yahlala iminyaka eyi-20 kungekho nto osondelayo kutsho. Athi bawuqenga uSamuweli bathi mayibekho into enziwayo enganiki lethiwa ityela. Bantwana bakaThixo,
Kamenda kokuthi thandazayo zihlobo zami ezikwele kuthiwa bandeba bayibona itsheya inezinto endithethe ngazo ngaphambili adunywa uMasirayeli banana makathixo edunyiswa banana makathixo ngoba khumbula ezinto ezisetsheni zikhumbuza amasirayeli ngoba ngubani na uthixo wazo banana makathixo hlobo zami inyoka yophethu akhumbula kwimbali yabo khamenza kokuthi thandazayo eqhakazana baba akhumbula uba embalini yabo banana makathixo khalamanzi olwandle olubomvu nagelalitye lasejordane akhumbula uba imbali yabo banana makathixo namazwi ke okokuqala asesikhumbuzo abathethwa ngumntu akahambanga athethwa ngumntu onomgama awuhambileyo xa kuthiwa ingathi kude kwabalapha kuthi umntu onomgama awuhambileyo ene ajonge ngasemva ajonge aphambela khona ajonge aphakhona ahamba madoda kalathi khazula samankaphambili ikeliphansi kothanga amene ngokuthi igqitha ngamakhwenkwana athi pele udala bukhulele amene ngokwethu ndathe ukuthi ethanda ukuxokuvisa uyithethiswa intoni le nto tatomkhulu ndathi bantwana bam ndikhumbula uba nam ake ndangangani bantwana makathixo and so what watsho madoda wathi utatomkhulu ndikhumbula into yokokuba kukude kundivela khona uzawufika kule ndawo kude kwabalapha bantwana makathixo ngamazwi litye linesikhumbuzo ndokuqala ndicela uyithethe kutsho umntu ohambileyo bantwana makathixo kutsho umntu ohamba indlela yabona ke xa uhamba indlela unakakwazi uzifanisa othi xa ucinga apho uvela khona kwesinye indawo uvela unyume bantwana makathixo athi wakubuza uba awanyuma ucingaphi uqonda noba umxelele he will not understand bantwana makathixo yabona ke athi ohamba indlela bantwana makathixo ndinaso sifo bantwana mathoba abuza uthoba ndathi ngathi kukho apho ucinga khona kutheni uncumile nje bantwana makathixo okanye athi kutheni ubuso bakho bangekho nje buhlungu ingathi akukho ngethi nje bantwana makathixo andindikhumbula indlela zihlobo zami ezikule ndawo yabona xa uhamba indlela uthi ke uyijonga kubekho indawo khona othi ufika kuso nge-imagination bantwana makathixo ubone ngokwehla kwenyembezi ungekho nto buhlungu ngoba ukhumbula apho uvela khona uba sinokuthatha le ndawo yodwa ethi kude kwabalapha ngesimekalethi uyehova sinceda kude kwabalapha umzuzu wokujonga emva bantwana makathixo athi uthathe xa ujongile umveli wena athi ndangeke ngumntana wokuthi mdala into engasane ndiyibone alishindilungisa bantwana makathixo umntu othi kude wabalapha umntu ohamba indlela khamenza kokwethu ngokokubulela is a net of remembrance khamenza kokwethu ethandazayo zihlobo zam ezikule ndawo zihlobo zam ayingomntu ohamba indlela kuphela umntu othi kude kwabalapha khamenza kokwethu ethandazayo ngumntu othi awujonga amava obomi bakhe bantwana makathixo ngoba bakhona abantu abahamba indleleni kanti akho bayifundayo bantwana makathixo khamenza kokwethu thandasa okwesibini umntu othi kude kwabalapha hlobo zam umntu ongahambanga ndindlela khamenza kokwethu ethandazayo ngumntu onezikasi ezilapha kuye
Noma siyabonakala. Noma sibonakala. Uzaqabuza. Khamenza ukuthi thanda sakhe. I'd never mind. Sinto zokuhamba indlela. Kodwa into endiyibule nayo. Kuthe kwalapha. Abantwana bakaThixo. Khamenza ukuthi thanda sakhe. Into abangaloba. Lemboka yasawisile. Ikayihamba. Amakhulu omqalikawa. Uyivesithi. Nkosi yesabatha. Isakhe emhlabeni. Into ebulelayo. Azonto ezehlelayo. Kodwa ibulelwa. Ifikile kule ndawo ekuyo. Abantwana bakaThixo. Khamenza kwethu. Ethandazayo. Zihlobo zami. Ezikule ndawo. Ngoba usakuthi. Osondela. Kumntothi. Kuthe kwabalapha. Akukhona unyaka. Endandikhe ndacinga uba awuzuphela ndisekho. Uzawutsho umntu othetha ngayo. Umntu othi kuthe kwabalapha. Ngumntu ozawuthi kuwe. Ukhona unyaka. Apha i-awari ibisiba yimini yonke. Apha imini ibisiba yinyanga yonke. Apha inyanga ibiba ngunyaka. Abantwana bakaThixo nelangeli ibe ngathi liyacotha. Ibe ngathi nentakezi xa zikhala zihlakamla kangigqithayo. Umntu othi kuthe kwabalapha. Umntu onamava ohamba indlela. Khamenza kwethu ethandazayo. The net of remembrance. Andikwazi apho usuka khona. Abantwana bakaThixo andazi nezinto odibene nazo. Andazi abantu abakukholisileyo. Abantwana bakaThixo uyabona ukuyathetha yethu kudibana sisutile apha ecaweni. And we take one another for granted. Khamenza kwethu ethandazayo. Kodwa into mele uyithawatha. Yeke nerhabenze. Thatha uhambo lwakho. Wedwa. Ubheka kuvela khona. Uthi uthetha. Uthi kuthe kwabalapha. Abantwana bakaThixo. Kuthe kwabalapha. Uyehova. Esinceda. Khamenza kwethu ethandazayo. Ntokozami. Khamenza ekuthiwa mthi ungathi kuthe kwabalapha. Abantwana bakaThixo une-stepping stones. Abantwana bakaThixo osibekileyo endleleni yakho. Ndisokolisile le vesi ngoba kuthe yakuyiqika ndacinga into ezininzi. Yabona ke mose zikhona ezinye oyuthi mani andifuna ingqondweni yepha. Abantwana bakaThixo uthi uzufike kule vesi funeka iyingqondo nakule ndawo ungafuniye kuyo. Abantwana bakaThixo uzokwazi uthi kuthe kwabalapha. Khamenza kwethu ethandazayo. Ndicela ukutsho ke zihlobo zami ezikule ndawo. Ndicela ukutsho ke umntu ozakuthi kuthe kwabalapha. Ngumntu othi ngalaa mhla egqithe ndaweni ethile. Ngalaa nyaka egqithe ndaweni ethile. Izolo elinye bendime ndaweni ethile. Kolu hambo lwam noba lolobomi noba lolomoya awugqiba uthi ndiyabulela Thixo ngoba ndasoba kulaa ndawo nakulaa ndawo egqitha njanina. Abantwana bakaThixo umntu othi kuthe kwabalapha ngumntu ohamba indlela. Ngumntu onamava ogqitha kwiikona ezimnyama ekwathiwa kuye akugqithwa pha. Ngumntu onqumileyo emiphophosweni nakwimilambo kathisayo ngoba uhambo longuhambi. Ngumntu ogqithe ezingonyameni ethe ngokudala cawa xa inyolu Thixo ethi nasemarhamlweni Thixo bagciniwe nguwe. Umntu othi kuthe kwalapha. Umntu ohamba indlela. Abantwana bakaThixo khamenza kwethu ethandazayo. Zihlobo zami. It is an act of remembrance. Sisikhumbuzo esingenzelwa muntu. Ebenizera sisikhumbuzo esingenzelwa muntu. Sisikhumbuzo esenzela uThixo. Khamenza kwethu
ethandazayo ihlobo sami ezikule ndawo esesimeni isipethi kule ndawo uthagqiba ukuthi kuze kwabalapha banana bakathixo agqithe athi uyehova esinceda yehova nisi sithi usebhele yehova nisi banana bakathixo kude kwabalapha athi agqiba ukutsho ejonga amangwambo lakhe ejonga indlela ayihambileyo athi uyehova esinceda banana bakathixo rhamente kokwethu ethandazayo zihlobo sami ezikule ndawo kude kwabalapha uyehova esinceda banana bakathixo ebenizere wathi usamuweli ebenizere banana bakathixo uyabona eli gama lokunceda into yokuqala endicela uba siyiphawule alithethi into enye noyimanuweli xa sithetha kale ndawo siyathanda ukuya kuyimanuweli usive sisithi kude kwalapha uthixo nathi ayithethi into enye loo nto ngoba uyimanuweli banana bakathixo uthetha ngothixo ohamba phakathi kwethu kodwa uyebenizere uthetha ngothixo owelula isandla xa usemekwe akufunqula rhamente kokwethu ethandazayo zihlobo zam rhamente kokwethu olugama elithi ebenizere uyehova esinceda rhamente kokwethu ethandazayo livesa izinto endiqheba andiyigqitha kwezintathu zihlobo zam ezikule ndawo liveza uncedo esingeludizeviyo undeserved help rhamente kokwethu ethandazayo usamuweli xa ejonga ihistory yamahebhere ujonge uncedo lukathixo wajonga ihambo yamahebhere nokumlandela kwauthixo waphawula amahebhere awakudizevi uncedo nguthixo banana bakathixo kodwa engakudizevi nje uwancedile ngoba isibhalo xa sithetha ngolukathixo uncedo akabuzizilandu akajonga into yenzileyo wena nongayenzanga banana bakathixo ubuva xa kuthethwa ngothixo in relation with abantu bakhe izawuthi ibhayibhile wathi ubabona wawukhumbula umnqophiso wakhe banana bakathixo ayimisebenzi yabo ayikokwenza kwabo okubangelaba abanethe kungenayoba unguthixo onobubele atikungele cawa unguthixo onenceba engazange iphele othi ngoku abantu bemfulathele bezinto zenzile akwelulele isandla banana bakathixo rhamente kokwethu eli gama elithi uncedo into elivesayo yeyobana kuloo nyaka izinto uthixo asifungule phakathi kwaso we do not deserve them. Let us not take them for granted. Ne-friends ezi zakho awuzideserve nyaniswe banana bakathixo nefemeli yakho uyebona amaxesha obona kwe andibadeserve baba rhamente kokwethu into abangelaba babe basekho uncedo lukathixo rhamente kokwethu ethandazayo luncedo oluza singaludizevi singalufanelanga banana bakathixo othi ubuqonda uba uyabona kule into andinawuthandaza luthandaza ngoba ngenxa yendlela yam akasundiva uthixo banana bakathixo rhamente kokwethu kodwa
yena uThixo akajongi kuhamba kwakho, into ayenzayo uyakunceda, uyehova usinceda. Bantwana bakaThixo, zihlobo zam, eli gama loncedo esiBhayibhileni, bantwana bakaThixo, zihlobo zam, ndithetha ukuthi okwesibini Jehova Nisi, uyehova esinceda. Bantwana bakaThixo, ndithetha ukuthi luncedo olufelefele ongalusebenzeliyo, awudizefi kodwa akho nto olukhuphayo emveni koba uThixo ekwenzele zonke zinto, akho nto olukhuphayo. Luncedo oluza ngofefe, bantwana bakaThixo, luncedo oluza ngenxa yoba uThixo ikharektha yakhe uluthando, umthanda umntu selentyupha-tyupheka. Bantwana bakaThixo, luncedo esingaluthisekiyo kodwa luncedo olungabhatalelwayo kuzo zonke iimeko uThixo asidlulise kuzo. Ayikho into esinokumbhatala ngayo. Bantwana bakaThixo, sincede enga-ekspekthi into ukuthi ngaphandle kokumkhonza. Ndiye ndixakwe, bantwana bakaThixo, zihlobo zam, yile motivation yomnikelo. Ubona umuntu xa enikela, unikela ejonga ukufumana into. Bantwana bakaThixo, ndithandazayo ubona umntu xa ekhupha noba sisisomi, usikhupha ejongile ngenye iliso oba masigqithe iintsuku ezimbini ikhona uThixo into andenzele yona. Khambe njengokwethu ethandazayo, ungathi uncedo lukaThixo fika kukulibhatala. Uncedo lwakhe lusangesisa esilufumene kulo nyaka kude kuthiwe emnqophisweni ingenguwo lo nyaka kuphela, ngayo yonke iminyaka yokuphila kwethu bomi. Luncedo oluzafelefele, bantwana bakaThixo, khambe njengokwethu ethandazayo le nto uyive. Abantwana bethu uYesu lo unobubele ngabo. Bantwana bakaThixo, beze besitsho abantwana bethu bathi uYesu lo unobubele ngabo, bamkhompelisha nabantu abalapha emhlabeni. Xa emnceda uthi what goes around comes around. Nayiphina ifeva oyifumana apha emhlabeni emva kweenyanga ezimbini, umntu oyulindile uba ndandimenzela into makabe nento yenzayo. Bantwana bakaThixo, umntwana wethu ethandazayo, umva omnye exakekile.